얼마큼? 뭐도 뭐가 되시요
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better. 1리터 해가 소금 얼만큼? 그게 간을 맞춰라 하는 사람이 달게 하든 짜게 하든 그 나는 소금하고 정해놓은 건 아니다. 소금, 설탕, 그래가지고. 알하고 신화당. 응. 그래가지고 베이킹 소다? 소다 베이킹 소다 얼만큼? 너도 당을 너무 되게 하면 안 되고 그냥 물렁물렁물렁 그들 해가지고 다라이에다 걔가 되게 하면 안 돼. 몰랑몰랑몰랑거리게. 몰랑몰랑하게. 그래 해가지고 다라이에다 해가 응. 아침 9시 전에 응. 쪄야만이 되지. 안 그러면은 그게 깔아앉아 버려. 많이 이 아침에 찌기. 김 나고 응. 한 집 나고 응. 좀 있다가 한 10분 있다가 엄마 콩 삶을 때는? 콩도 삶을 때도 먹어. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong.